8 жасар арымақ екен. 8 елімін сұрап отыр. Мінге қой аға. Аха. Шу жуас қой. Бой қанша екен? Үйірге бәрі гарантия ғой. Үйірге ма? Жақсы екен. 60-қа жетіп қалатын шығар қой. 60. Арқалар ғой. Қай жердікі екен аға? Өлшеп көрген жоқпыз, қайынды. Қайынды? Мақпал. Әдемі екен. Аяқтары қалай? Жақсы ма? Аяқтарым аяғы сан. Аяғы төбелесіне алған. Ата дауысын байтын. Нөміріңізді айтыңызшы. 8776. 8776. 670. 670. 55-50. 55-50. Қайындыдан екен. Жақсы тұлпар. Саудаңыз болсын, берекесін берсін. Айтқан кесін болады. 8 жасар, хабарласыңыздар. Kaça vardın çaba? Urgaş erkek var? Arlas. Қай жерде? Қараң. Қарас? Қарағанды. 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 Жап бар. Асалмайдым, жаба қанша отыр? Жабалар. 220. 220 да? Ұрға шеркек па? Қай жерде аға? Өскемен. Өскемен? Рахмет. Altay çılgılar ekip. Beş yasar ekip. 600 metre. Yes canı var. Hey hey. 8770 959 959 1572. 1572. Осы нөмірге хабарласыңыздар. Мінге қоя? Мінге, жорға ғой, жорға. Жорға дейді. 5 жасар. Сегіз жүз елу мың сұрап отыр.
Kolumda bir yer. Bilir. 550 bunu. 750 bunu aralığında. Rusya'dan bilir. Сегіз жеті жүз екі. Төрт жүз елу екі. Төрт жүз елу екі. Жиырма он алты. Жиырма он алты. Осы нөмірге хабарласыңыз. Россиядан, ә? Россия, Россия Алтай. Россия Алтай. Жүз елуден тоғыз жүз мың аралығында Россия Голд ящик бийлер екен ірі Алтасар. Баға 8.5 миллион. Аяқтар қалай? Бой қанша екен? 1.70. Аяқ. Бой 1.70. Көкпар шауы ма? Көкпар шауы ма? Бұрады не ол? YouTube ба? Бұрады. Hadi
Kaç yerde tur bağırın? Sargemir. Nömer kaç? Sekiz, yedi yüz. 389. 57-08. Осы нөмірге хабарласыңыздар. Ақша сарай. На, қанша сұрап тұрсың? 2.5 миллион. Бағасы. 2.5 миллион, а? Ой, 1.70. Қанша сұрап? Аяқтары сол. Көкпар шалмаған. Bir şey sor ağrım oydu. Bir canım gibi. Sağlık parası. Ayakta bir sol. Boy bronze. Kaç yerde otur? Türkvaz. Türkvaz. Nömerlerinizi açıyorsunuz. 101. 8701. 569. 569. 65-72. 65. 72. 65-72 nömerine kadar azınca. 5 yasak. Bağız 1.5 milyon soldur. 5 yasak ağırmak. Көкпаша болмаған. Аяқтары сол. Телефон нөмірі көрінеді. Қалдық бере, хабарласыңыз. Бордан деді 730 сұрап. Қанша байланған? 2.5 мың, шай қазу оқ. Шай байлама. Жан санчада? 7.8 мың. Бля, ана. Сегіз. 747. 481. 481. 96-98. Алты жасар. Армай күн. Бағасы 1.5 миллион сұрап отыр. Көкпар шапқан ба? Жоқ. Аяқтары қалай? Жақсы.
Kaç yerdeki? Ülgülü. Ülgülü. Nömer açır? 8, 700. 159. 45-46. 45-46. O sömürge kavalasın sen. Çok var adeta. Alçasın. Bir de düşürüz mü sağ ol. Boy kaç çekin? Boy 1.60. Ayaklar kalır. Ayaklar mısın? Kaç yerde tur? Besağaç. Nömer açıyoruz. 700 90 94. Buna yakın çatımız. 6'a getirdim. 5 yasın. Dançak. Dançak. Kokpar savuşur mu burada? Kokpar'a. Çangadan yeni salmıyor. Yürü var. Yürü var. Bu bağız kança? Bağız 1.5 milyon. Koktemde ölçeken bir almış. 5 yasar egin. 6 yasar. Koktemde. Boyu 1.60. Жүрс қалайын. Жүрс жақсы жүрс бар мына. Жеңіп. 1.200.000 болды. Қолында бе. Bir çarpı yazar. Hayırlı. Bordak. Kaç eken bordaklar? 550 diyor. 550. 550 birimiz. Bana 600 diyor. 600. 550 600. Kaça baylanan bu var? 2.5. Erkek koy ekeu ya. Мына ұрғашы. Дәулет. 8 700 7 7 706 706 34 35. 34 35. Қай жерде тұр? Ақтияда. Ақтия. Хабарласыңыз. Борда. Almaz. Burada aktaylar. 450 sıra var. 1.5 yasak. Erkek kayları gel. Şarım 4 ay böyle. Bir milyon 200. Kolunda bir. Sağ ol. Ayta verirsin. 707. 707. 785. 785. 84-81. 84-81. Kaç yerde tur? Kaç yerde tur? Rolmeda. Rolmeda. Bir yarım litre su var. İkinci kuluna. Bak
Kurtarla ayakırdı, bastan bırak. Ne bırakın mal böyle tutmuyor. Gaz koydum. Yok var koydum. Alo. Ya caydarma bir nömer olmaz mı? 900 lira. Lan 300 lira. Biliyorum bir. Kogat kaç kogat? Kogat. 700 lira. 96 ki. Мынау 700. 700. 700 миллион 100. Миллион 100. Мынауымыз тараңыз. Ол сатылды. Сатылды. Жайлау. Чекті жүз бес мың. 600. Сатылды. Жастар қанша дедіңіз? 5-6. 5. 5-те мыналар 6-та ғой. Мінген ба? Мен жүрген. Бағаларын айтыңыз. 740-тан да екеу. 740 екеуі. 800. Қай жерге? Қай жерден алып? Қырғыздан ба? Нөмірді айтып қойыңыз. 705 8 705 121 121 0208 0208 Кыргызда жакшы аттар. Жүрүштөр калай экен? Жакшы. Кош чыгат бирден. Мына кара. Эй, ана майкалап турса да балеге. Өк. Мына кара докмоң ба? Мына докмоң ғой, білесің? Bunu kaç ediyor? İyi gelsin mi? 1 milyon 200 lira var. Kulun dübiyelerine bağlı sayılır mı? Hocam kul nur alıp zaten. Faydası. Gelin ne yapın? Gelin ne yapın? Gelin ne yapın? Pazarlı bakın. Ne sıra var şu an? 8771 8771 321 321 22 22 64 64 Tuman 2 жасы. Кыргызстан деген. Хабарласыңыздар. Әдем. Сегіз жасар айтыр екен. Бар, сегіз жүз мың. Көп бар шауылмаған. Аяқтары қалай? Шабысы бар ма? Шабысы. Скорсы бар. Бой қанша екен? Қай жерге? Ровный. Нөмір айтып қойшы. 8. 8. 707. 733. 733. 7118. 7118. Осы нөмірге хабарласыңыз. Жас қаншада аға бұл? 4 жас. 4 жасар. Үйірден алып келіп бір ай болды үйреткенімізге аяқ қол таза. Аяқ қол таза. Бір ай болды үйретілгенімізге.
8 707. 237. 237. 2080. 2080. Осы номерге хабарласыңыз. Үйірден келген екен. Құмшақ алды. Karagir doğru gün. 8 жасар. Баа санча? 850 мысалы. Аяқтар қалай? Зор аяқты, нәрі жоқ. Аяқтар сау. Сәлем. Көкпар шапқан. Көкпар шапқан. 3 миллионға берді деп отыр, бермейді. Жүрсі қалай, жүрсі? Қай жерде тұр? Қалада тұр қазір. Қалада? Алла бұйырса, сіз сағат екілерде келіп қаламын. Нөмірің қанша? 847. 847. 238. 238. 9260. 9260. Осы нөмірге хабарласыңыздар. Бойы 1.57. Көкпарда екінші аты екен? 7 жаста. Жасы 7 дейді. Ағып бәрі құсып қой. Аяқтар қалай? Аяқ бәрі сау. Скорс барлығы жақсы ғой? Бәрі зор. Дайын айбол. Бұның бағасы қанша? 1.300.000 сұрап тұр. 1.300.000. Бойы қанша екен аға? 55. 1.55. Алды, арты, бәрі жақсы. Жасы жетті де ол. Жасы жетті. Қай жерде? Нұрасы өзіне. Номер 8 707. 467. 467. 13 13. 13 13. Жас қаншада екен бұл? 9 жасар екен. Үйірде болған. Үйірде болған. Көкпар шапқан алдыға. Көкпар шапқан. Бұның бағасы? Бағасы? 1.300.000 сұрап тұрмын оған. 1.300.000. Бой қанша екен ағасы? Бой 63. 1.63. Қарасаң. Аяқтар қалай аға? Ол аяқ, бәрі сау. Төрт аяғы да сау еді. Бәрі аяқ сау. Жақсы екен. Шоқтығы? Шоқтығы биік. Шоқтығы биік екен. Жас қанша деді? 3-5 шығады көптерде. Тұман, тұман деген. 2 жас. Бағасы 1.5 миллион. Саудасы бар. Бойы 1.6. Жүрсі әдемі ма? Көкпар шалым оған.
Ayaklar sağ. Kaç yaşındasın? Jasurken. Номер 747. 747. 789. 0804. 0804. Осы номерге хабарласыңыз. Құдам. 650 сұралады. Ben de mi? Ben de mi? Anam da var. Cahası kaç adam? 8 yaşa. 8 yaşa. Bağası 700 yaşa. Bağası 700 yaşa. Olmalı da cahı. Номер? 747. 747. 789. 789. 0804. 0804. Бой қанша бұл? Бой 150-ден аса ма? Көп қоршауға дейін. Екінші аттан. Шегі. Кет баратыр ма не? Алтын. Алтын 7-ге шығады көктемде. Алтын 7-ге шығады. Айғыр аған. Айғыр екен. Аяқ сау. Көкпар көрмеген әлі. Көкпар көрмеген. Енді үйреніп отыр. Жет айға. Бойы қанша екен бұл? Бойы 62 ма? Бірде 62. Қай жерде тұрған? Луговой деген екен. Номер айтып жіберіңіз. 837. 837. 101. 101. 00. 00. 09. 09. Шапсы бар ма? Бәрі бар. Жүрсің қалай? Жақсы ма? Әдемі? Бәрі бар. Аяқтары сол. Көп бар шауып бар. Көп бар. Бала ғой, үйренеді ғой. Бас 1.300.000 екен. Мен қайдасың? Мен ба? Баратым. Бес жасар айғыр келді. Десті. Үйірді болды ма? Үйірді болды ма? Үйірді болған жоқ. Үйірді болған жоқ. Жүрсі әдемі. Шапсы бар. Аяқтары сау. Қай жерде тұрады? Қостөбе. Қостөбе? Бағасы? 900. 900 мысалы аласыз. Сегіз 708. 17-19. 17-19. 979. 979. Осы нөмірге хабарласыңыздар. Бес жасар. Ал жүрүм деген болса мартаба керек қой. Жет жасар екен. Көп бара ата. Бағасы қанша? Үйлен 100.
Аяқтары қалай екен? Сау ғой, а? Бойы неше? 170. Бой 170. Қай жердікі? Қалай? Номер айтшыш? 778. 301. 51. 55. 70. 71. Қанша екен бұл? Осы номерге хабарласыңыздар. Смайды ғойшыңыз нам. Ай, бар!